Belai kheno kha khamjaknai koktuma kasai phaikya bisi kolokma romoi wairewai hapang thango hapang slaijago tobo phano tiprasa kami slaijakya koktom bisingti saimangka khowai hangkorbai khopjak korai lung don chakma kami o tabuk phano kamini lamarok slamjakya abo hanyo jingjal kotor asai tongnani nangkha tam kok saka khnainai di didi report nokbar news Sini abo onek jugajugni rama tongmani agebo omo haino ta ubo amo haino sing himi cholai ma tongo naidi sini oro donchakma yang murising aborok bike chung teliamra thanangkai prai 5 kilometer kesal hasat tongo kai chung oro thangi raisoi bazar hatike ni rau phal pai phal khani rau berai kosto nai tongkha Oke abain sorkar ono sing onek din kedeng simi sing ono samja jono bo rama thanri rodi ya tegari guru rong kai thang payo subija kai sare ngana dina mo hai gotna si gotei thangka bori busaba maya rau thi thangka doktor terang lai maya oke abo hai ron sing bo jibon tongba sing bo munisho tongba sing bo rama rong nang ke abono rodi he mani sing ta Sini Teliamra konstitusi sini emleze medamno agi bud doani ni atharani agyo mo kawroi raika ang bud emre pas ngakai noni oro ang sob kisu khaini ni kawroja kaibo athar paika tes paika takol to kuno sinoro I thaisa pan rupaya ke abo hai kai tongmange edisi phasing musing kobau raika Sini emre rokre aro thangkai bo ano wan saruk sebu roi kuplai khaye narono ang remaya ro koro hunjaga yang edisi paising chakai bo noron bagai chung tong re na tau yara te kono mungsa phal khaye ya kai chung tai tam khai sasinai tam khai tong sinai chung ke chini koi mung abono sina rama bo khai rodi sini taiksa subida suru di sono ni chung ma koyota Biang taman lama obo. Omukai sini donchangma para murising para itu teliamna thamara mata. Obo ki agi rogo estimate kono oko roko khojata obo. Lama. Estimate khode khai abo chunu saya chunu musungya tin. What quarter ro khojata agi rogo samung ro. Semi. Buskan obo o sujar ro icholing kisja benjang mane. O sugira ayang o sugira icholing leng kha. Kai asuni bagi Cina orang perai kai kilometer panta kai tamni amo kai badi kalja sini kai abota dan kai tamni badi kai awat ro kai bad haman ta Bo subdivision ni under kala bo block ni under kala Teliamra block na bo subdivision kaisa pan nong ero faine fe ko EMM DCM le Nor je chongmari phake bot chimde mare bot kai abo to boni bai apro kai to kau ka ham me kau ketik sapai jata Buskang sal rogo chongmari kanaro bisi election ro amoro ke tambon chukto para ru kuro bai salai ma tongkha o ramaro judi hamya snami de yang kai jeng bot bat abo se moi ko sma kai nai ni nong ni o amche bot boykot khaijin haida karon jeng sini nai mumai yang kai jeng bot doi tam kai nani bai ro kai salai ma tongkha Acha ni sini mo kata ani sini mo kai puru no sini kini don chama parani. Cha.